Tarigito iti kasi nasao ni Mississippi bayat iti naglabas at tawtawin kadwana ni Aron. Iti mabasa iti Exodo City ket ni Mrs. agtawin iti 20 ket nya roon agtawin iti 20 ket tallo idi nakisauda ken Paraon. So dito kapsat bayat itinda tanikisao kini Paraon. Taliti a Paraon isu iti agari iti pagarian makungkod na anay lupin. So di kita kapsat iti adda anay surat iti Exodo City iti Gis ket ni Mrs. kinaroon napanda iti Paraon ket inaramid da akas imbilin iti Diyos ket impurwak yaroon iti sarapod na iti sawog ni Paraon ket kaligit ti ad-adipen na ken agbalinda nga ulo kaya nasa uwan kapsat iti ibagbagana kas uleg isubet laeng dagijay sasauda idi nakas uleg ako magat kaligit kapanpanutan kaligit adu atap tao saan nga sarpod laeng nga kas inaramid laeng iti ema nga kas ibagbagana no dikit dagitoy ti sarpod beten kaligit ti tagilasinan isu kilaon tiloko ti pagbasaan iti mabasa iti Exodo City iti 12 ta iti tunggal maysa in parokpokda kaligit ti kattao igitoy asasao ket isu iti sarkod na ket nagbalinda ngaun uleg ngem iti sarkod niya roon inalun-un na dagiti sarkod da so dita ti bagbagana kapsat pan nakasarkod gapu kaligitoy alidaon iti lokot iti pagbasaan nakas sarkod ni Aron ket handang nga naawatan dagiti adu atap tao so di kita kapsat ti kaya na sa uwan kas na espirituan apalawag kadigit ito'y adda ang mabasa kadigit linaon iti lokot iti pagbasaan iti daan atulad iti Exodo City iti 13 ket iti puso ti Paraon timmangken ket saan nga impangag ida akas tinao iti Dios kadagitoy adda ti jujuson na idi nga sabali ni Aro di Paraon isu nga naawatan iti Diyos nga dat sa dilangit di kita inna ibagbaga iti kayat na nga sa uwan kadigitoy anay lana kadigit sa sora iti mabasa iti Exodo City iti 14 ket iti Diyos kinunana ken Moises iti puso ni Paraon timmangken madi mamalubos iti idi so di kita kapsat nga haan na may palubos no dikot ang daking kuana iti kinadakis gapu kaligit kapanpanutan na matlaeng gapu kaligit sasauna digita dadda nga maawatan kaligit linaw kaligit ilokot pagmasaan so kaligit kapsat napapatid digitoy nga adda kaligit inailanat kaligit sa sobra iti mabasa iti Exodo City iti 15 in kangarod mabigat ken Paraon adtoy mapangka iti danon ken agtakdang kanto iti igid iti karayan asumabat ken kuana ipuyog danto iti imam iti sarapod anagbalin idi nga uleg kadigiti karayan kunana digiti agayos kas iti sasaubet laeng dayta ti bagbagana akarayan nga adda anay lanad no may panggap iti espirituan palawag so kaditi kapsat
alaon tayo, adalon tayo, karigti kayo papanan, digitoy, asasao. Na kinuna na iti Exodo City, iti City, kasto iti sinao, iti Diyos. Dahito ito, iti pagilasinan. So, iti kabsa ti bagbagana, pagilasinan, karigiti, nailanad. Siya, iti Diyos, adtoy, kabilat to, karigiti dandanom. Kaya nakasawan kabsa digiti adandanom, isubot laeng digitoy asasao nga mga ayos karigiti kapanpanutan tunggal tao gapo iti panunot digita iti kaya nakasawan nga dada iti karayan iti sarpod nga da iti imak kinunana iti Dios ket agbalindan to adara so digiti iti bagbagana kabsa nga dara gapo iti adda aday surat iti Biblia. So di kita pagsatin na ipapaabot ka na kayo gapo kalito asasao. Ket ipapaabot ko mga gapo iti Facebook tapno maawatan itong galmaysa nagdengeg agsugimat agada adigito asasao. Anay surat iti daan tulag pakasaritaan ni Moses. Katagyaman ak Diyos Ama na nakabalin sa amin and